Guys, tui khan ke kiba hudibole mon. Etu ase, sati ekjon koi kali nohoile porsu tai khan kheti te para khuri ani ase. To khuri tu etu ki koi tata lot na ki? Etu te bishi ase. To tai khan etu manu ke hajira di kena bukhibole di ase. Ako etu kina hobo khuri tu rasta te para ghor ana tu olop far ase. Etu para tai khan ekjon duijon para nahobo, manu hajira manu di kena ase. Moi ke bi help kuri dibi de koise. Yate tui khan ke hudibole mon ja tu, etu khuri bukhi thakia time te video kot banabo paribo na nai na? Eni like camera khuli kena hi and relax, moi eni hi guys bi koi dibo. Welcome back to my channel, etu bi koi dibo. Eni tui khan acha kobo na nai? Matlab tui khan thot te khuri bukhia laga video bi dikhai ase na ki enika na? Enika bhabibo na nai na? Ekbar koi dibi moi ke bi, so that misha mishi moi bi comment section te gali khabole mon nai na. Kile mane aji moi 1500 subscriber hoise, etu kile koile apna la love support hi nohoi, moi la hard work bi ase na tate na, sita tui khan ke credit nadibo, moi la hard work bi ase, credit tu pak kuri na khabo, etu para tui khan ke ahi kena hudi ase.